Hnub no tuaj sau nplej lawm, tshav ntuj kub kawg nkaus li. Sab los sab, nplej los chob, nqis dej los nqis dej kawg nkaus li lawm. Hnub no sawv daws tuaj pab pab sau nplej ob peb leeg thiab. Yog tsis muaj cov kwv cov noob sawv daws, los yog cov txheeb cov ze sawv daws tuaj pab no ntshe yuav nkees thiab laj tuam hnub kawg nkaus li na. Tab tom rau siab ntswj ntso nyias ua nyias viab mas tsis khoom tsa taub hau kiag li. Yog cov lam ntawd cov hluas nkauj rau cov phooj ywg sawv daws lawv tuaj pab, kawm ntawv ua ke lawv tuaj pab. Tshav kub tiag tiag li lawm. Nkees thiab khawb taub hau kawg nkaus li na. Lub pawg nplej lub no lawm, twb ev pawv tas sab tom no los lawm, tshuav sab no lawm xwb. Tab tom rau siab ntswj ntso, yawg no yog yawg ev, yawg no yog yawg ev hnyav tshaj plaws, ev ntau tshaj plaws lawm yawg no na. Nyias nkag nyias qwb qees los lawm xwb na. Lawv kuj muaj lub siab pab thiab muaj lub siab zoo kawg, lawv sawv daws tuaj pab peb sawv daws pawg nplej hnub no. Ua lawv sawv daws tsaug na. Ib leeg ib nra, ib leeg ib nra cuag pob zeb li no los lawm xwb na. Coj nej los saib li no xwb na, hnub hlais.